2022 сыл тутуу эйгэтигэр эрэ буолбакка, дойдуга барытыгар даҕаны судургута суох сыл ааста. Ол да буоллар өрөспүүбүлүкэбитигэр олох-дьаһах бары эйгэтин көрдөрүүлэрэ төттөрү түһэн хаалбакка, сылы этэҥҥэ туораатылар. Онтун ааһан куһаҕана суох сорох эйгэбит өссө ситиһилээх көрдөрүүлээх. Холобур, Саха сирэ Уһук Илин эргиэннэригэр дьиэ тутуутун таһымынан Приморье кыраайын кэннэ иккис миэстэҕэ сылдьар. Саха сиригэр атын эргиэннэрдээҕэр элбэх дьиэ-уот тутуллар, хаарбах дьиэ көтүллэр. Тутуу эйгэтигэр хайдах сыл ааспытын туһунан бүгүн биһиги биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэриини эһиги чэппит күн киэһэ саха телевидениетигэр көрөн эрэҕит. Тутуу сыл түмүктэрэ соруктар диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриини туһаайабыт. Төрдүн 2 38 9 7, 8 9 14, 2 79, 22 62 диэн бу нүөмэрдэргэ эһигиттэн бүгүн ыйытыылары, анаалары көхтөн буолан кыттаргытыгар ыҥырабыт быһа эфиргэ биһиги үлэлиибит. Бүгүҥҥү биэрэбит тема таһанатабын тутуу сыл түмүктэрэ соруктар. Аҕалыбыт. Бүгүҥҥү биэрэбит ыалдьыттарын студияҕа ыҥырабыт. Кириэҕин. Үтүгэн. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн отто биһиги бу тутуу эйгэтигэр ааспыт 2022 сыл түмүктэрин итиэннэ кэлиҥҥи 4-5 сыл анааран көрүөхпүт. Туох ханнык социальнай объектар үлэ киирдилэр, онуттан биллэн турар бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата үлэлииринэн биһиги эргиэммитигэр эмиэ үгүс улахан хабааннаах үлэ ыытыллар. Ол үлэ түмүктэрин истиэхпит. Ону тэҥ оттон эдэр ыал олорор условиятын тупсарыы уонна быйылгы кэлэр сыллардааҕы былааннары бүгүн эмиэ биэрэбитигэр истиэхпит. Ону сэргээн көрүҥ. Бүгүн тутуу эйгэтигэр оттон миэхэ эһигиттэн үгүс ыйытыы баар буолуо. Онон көхтөн буолан кыттаргытыгар ыҥырабыт. Ааспыт 2022 сыл түмүктэриттэн биһиги саҕалыахпыт. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбын эһиэхэ биир-биир ааталаан билиһиннэртиибин. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр тутууга министрин солбуйааччыта Евгений Егорович Афанасьев бүгүн ыалдьыттыыр үтүө киһин. Үтүө киһин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай сакаасчыт сулууспата генеральнай директорын эбээһинэһин толорооччу Гаврил Юрьевич Скрыбыкин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьиэни-уоту тутууга дирекциятын генеральнай директорын солбуйааччыта Сергей Семенович Кылбанов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьиэни-уоту тутууга дирекциятын программалар олоххо киллэриигэ халаатын салайааччыта Игорь Петрович Алексеев. Дэ, Евгений Егорович, үтүгэһинэн? Үтүгэһинэн. Аспыт сыл түмүктэртэн саҕалыахха, 2022 сыл хайдах аасты, онуттан туох сүрүн үтүө өрүттэригэр тохтоон ааһыҥыт? Тон тутуу эйгэтигэр сүрүн түмүктэртэ хаҕылыыр буоллахпытына, тон тутуу эйгэтигэр бастатан туран көрдөһүүбүт бу дьон олорор дьиэтин тутуута. Онон биһиэхэ былааҥҥа 505 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэни тутан киллэрэр буоллахпытына, биһи былааммытын куоһараммыт 583 тыһыынча квадратный иэннээх дьиэлэри тутан киллэрдибит. Онтон 200 тыһыынча кэриҥэ многоквартирнай дьиэлэр, элбэх мэндиэмэннээх уонна ол хаалбыта барыта чааһынай дьиэлэр тутуллан киирдилэр. Онтон тэҥнээн көрөр буоллахха урукку сылларга бу кэтэх дьиэлэри туттааһын элбээтэ. Онтон былырыҥҥы сылларга холбоон этэр буоллахпытына бу үрбэкки сылга биһиэхэ үрдээх элбэх дальневосточнай ипотеканы туһанааһын буолла. Ол оннуттан бу эмиэ дальневосточнай ипотекалааһыҥҥа хаха эрэ бу Дальнего Востока кытта тэҥнээн көрдөххө иккис миэстэ турабыт. Оннуттан 108 миллиард курдук суммалаах ипотечный кредит бэриллэн турар. Бу хаха эрин олохтоохторугар. Ону таһынан отто хүрүн туохтарбыт түмүктэрбитэ биһиэхэ үтүөрүттэргэ бу хаарбахчата көһөрүү программата хайан да билиэтаан харахпытын наада. Биһиэхэ бу программа үллэҕитте хаҕалаан 25 тыһыынчаттан тахха киһи көстө бүгүн хаарбахчаттан ти уопсайа 270 тыһыынча харбах квадратный метрлээх харбахчаттан көстүлэр. Ону таһынан оттон биһиэхэ бары билэбит оттон элбэхтэр хонуктарга таххыбыт масштабный инвестиционный проекттар үлэҕэ хаҕалаан киирдилэр. Бу Дьокуускай куоракка биһиэхэ воинскай чааска микрорайон Звездный диэҥҥэ тутуутун хаҕалаатыбыт. Инньэ республиканское ипотечное агентство тутуутун хаҕалаата. Бу маннаттан 264 тыһыынча квадратный метр иэннээх уопсайа дьиэтилэр тутуллан киириэхтээхтэр. 30 дьиэ. Ол онтон бу бастакы хаҕалааһыҥҥа сэттэ дьиэни хаҕалаабыттара. Ону тэҥэ квартальнай 112 мегаваттаах котельнай тутуута хаҕаланна, быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Онно билигин проектана сылдьар 315 миэстэлээх оҕо уһуйаана. Ону таһынан бу манна бу кварталга биһиэхэ 909 оскуола баар буолуоҕа. Билигин проектированиета оҥоһулла сылдьар уонна 600 миэстэлээх поликлиника. Ону таһынан оттон бу масштабный инвестиционный проегынан Нерюнгри куоратыгар квартал ыр диэҥҥэ эмиэ үлэ бара турар. Ол онно хүрбаҕыс дьиэ тутуллуохтаах. Онно билигин техническэй присоединение эмиэ үбүлээһин бара турар уонна тутуутун быйылгатта хаҕылыктаахпыт дьиэ тутааһын. Ити квартальный застройкалар эттэхпитинэнник, онтон бу дьону дьиэнэн хааччыйыыга социальнай көмөлөһөөҥҥө биһи булаана хыл түмүгүнэн 1226 ыалы дьиэнэн хааччыйыыга көмө оҥордубут государствоттан, ити республикаттан уонна федерацияттан көмөлөөх өйүүлээх. Ону таһынан уопсай тутуу туһунан этэр буоллаххына, бу республика үрдүнэн бары хайысхатынан 66 социальный объект үлэҕэ киирдэ, 12 оскуола киирдэ, 25 доруобуйа харыстабылын объега киирдэ, спорт объектара, культура, социальный дьиэлэр балына да атыттар элбэхтэр. Оҕо уһуйааннар алта штука баалар. Үрүнэ эттэхэ кылгаста гинник. Ааспыт сылыттан бары билэбит, бу ураты экономическай политическай санкциялар дойдутугар бааллар. Холобура бу балары ген хайдах туораатып төһөтөп чигитик. Дойду үрдүнэн ити күүскэ турбута. Ону ол вопростар бу хака хэрерere буолбакка бүтүн дойдуга барытыгар быһаарыланнар, бу правительствобут биһиэхэ тутааччыларга көмөлөһөн бу эрдэ баттаммыт контракттарга хыныныты үрдэтээһиҥҥэ дьаһал таһааран, ону таһынан биһи бу Ил Дарханныын туруорсан Россияттан миллиард 700 кэриҥэ хаччы бу хыны үрдээһинигэр контракттарга аҕалан биэрбитэ. Ону таһынан бу хайысхаҕа билигин внешнеэкономическое санкционное давление бириэмэтигэр диэннэр түрдүн түрдү сокуоҥҥа субой условиялар киллэрэн биэрбиттэрэ. Хорох ыгым кэмнэргэ прямой контракттара баттаһан үлэҕэ ыытыахха сөп. Георгий Юрьевич, Сударственный заказчик сулууспата тэрилтэ бу ааспыт сылы хайдах түмүктээт? Бу Евгений Егорович сырдаппытын курдук хыл хаҕылныттан дигинер ыарахан оҕусата материал бу түрдээн аны санкцияны хэбээстэн буллаҕына импортнай оборудование материалбыт проблемаларына сылдьыбыттара гынан баран онтон хыалбыты хитистибит диибин. Эппиккэ дылы культура да объектара киирдилэр, спорт объектара, бу сайын ааспыт Хаха сирин спортивный оонньууларын объектара Уус Алдаҥҥа буолбут кэмигэр киллэрдибит. Ол таһынан кэпсээтэххинэ, отон доруобуйа харыстабылын улахан объега киирдэ, кардиологический диспансер. Ити буоллаҕына онтон уникальный объектын тохтоон аһыахпын баҕарабын. Уһук Илиҥҥэ соҕотох. Уһук Илиҥҥэ соҕотох объект. Уонна буоллаҕына Бүлүүгэ билигин балыһа арыллаары турар. Хыл бүтүүтүгэр эмиэ бэлэмнээбиппит. Оттон ыараханнардааҕы да гынан баран, онтон в принципе хылбыт иһитистибит. Хылбыт иһитистибит. Хыл ахсын онтон дьиҥинэр ортотунан ыллаххына 15-тии игин объект киллэрэр этибит. Улаан 14 объект үлэ киллэрдик былырыын. Национальный проекттар көдьүүстэрин туһунан. Национальный проекттар бу республика реализация бар проекттар тутуутун өттө биһи үрдүбүтүнэн ааһар. Ол же буоллаҕына балыһаларбыт тутулла турар даҕаны үлэҕэ да киирбит, оскуолалар, культура дьиэлэрэ, спорт дьиэлэрэ туох тутуута буолла даҕаны бу именно биһи учреждение через ааһар тутуу. Оттон этэҥҥэ, этэҥҥэ үчүгэйдик баран иһэр, былааммытын толоробут. Былырыыҥҥы да түмүгүнэн нас проекторбут иһитистибит. Үөрэҕирии буоллун дии, ити национальный проект тыа сирин кэлимник хайыннары художественная программата Саха өрбө биирис үйэҕэ Саха сиринээҕи инвест программа элбэх объект тутулар була бөттүнэн ди. Холобура ити проекттар программалар тустарынан сиһили хырдаттаххына. Онтон манна хырдатан кэпсээтэххэ, биһи буоллаан учреждениебыт государственный диэн, государственный республика бюджет тутуутунан федеральный программаларынан тутуу барар объега буоллаҕа биһинэн обязательно барар диэ. Элбэх программа бар. Бу дойдубут хайдан Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич улахан суолтатын ууран дойдутун хайыннаран элбэх федеральный үп кэлэр. Онтукабынан онтон үлэбит элбиир, элбиир гынан баран онтон биһи онтон эрэлбит диэн хака хирин дьонугар кыһанан республика үрдүнэн бу Дьокуускайга эрэ буолбакка улуустарбытынан барытынан тутабыт. То киһи үөрэрэ диэн онтон дьон үөрэриттэн. Үлэҕэ киирдэҕинэ хылы хылынан кэтэспит объектара үлэҕэ киирдэҕинэ нэһилиэнньэ үөрэ-көтө көрсөр. Сергей Семенович, Харбах дьиэттэн көһөрү оттон бу 25 тыһыынча кэриҥэ киһи дии, бу кэлиҥҥи сылларынан көрдөххө дии. Улахан көрдөрүү. Бу программа уонна бэйэҕит бу үлэҕит дьиэ-уот тутуу дирекциятын туһунан. Ато ити коллегаларым эппиттерин курдук хүрбэкки сыл биэхэ федеральнай былаастан туруллубут показателлери толордубут. 104 бырыһан толорон оробут. Чопчулаан эттэххэ 478 тыһыынча буолла билигин квадратный метрэ. Иэннээх хаарбах дьиэттэн дьону көһөрдүбүт. 5 тыһыынча 660 киһи көстө. Бу күнтэн күн үлэ бара турар, онно били көстөр таблицалартан арыы үрдээн иһэр. Хылы түмүктүүр хүрбэкки хылы түмүгүн этэр буоллахыттан республикаҕа туох баар муниципальнай тэриллиилэр бары кыттыһан үлэлээн, бу дирекция сүрүннээн үлэлээн хыл түмүгүнэн биһонис элбэх квартиралар үлэ киирдэ. Билигин даҕаны туох баар соруктартан толбуттара үчүгэй. Окума ити Евгений Егорович эппитин курдук хадаачыбыт наһаа улахан 1 миллион 141 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах дьиэлэри биһиги көһөрөн 25 сылга түмүктүөхтээхпит. Билигин бу кэлэр сылга 23 сылга ортотугар тиийиэхпит наада. Пока түмүк инник курдук. Игорь Петрович, туга эбэҥ этиэн этэ ааспыт сыл түмүктэринэн? Онтон ааспыт сыл түмүктэринэн эттэххэ ити хаҥа дьиэҕэ дьоннор киирбиттэрин үрдүнэн өссө дьоннор хаччынан ылаллар. Үрдээх элбэх 2 тыһыынча үүрбэккэ сылга 2 тыһыынча курдук ыалла хаччынан. Уопсайа 3 миллиард курдук буолла. Уонна ити туох Арктика туохтарыттан улуустарыттан куоракка көһөһүҥҥэ элбэх баай заявка киирдэ. Бу быйыл онтукабытын толоруохтаахпыт. Онтон оннук кинди үлэ баран иһэр. Онотон бу хамсык кэмигэр ди үгүс үлэ тохтуу түспүтэ ди. Маны хоттон бу ити эйгетигэр, ити кэмигэр холобура баҕар үлэ хаамытыгар туорулар илар гин килбиттери булары. Ите түр хайдаай. Оттон ити этэн харбыппыт курдук холобура стройматериал эмиске хынатыгыраахына барбыта. Ол хынатыгыраан үгүс тутааччыларга, заказчиктарга улахан боппуруостары таһаараа дьибитэ хорох кэмнэргэ этэргэ дылы нестабильная ситуация рыночнай буолан атыылааһыны тохтото сылдьыбыттара. Ити булаан то биһиэхэ национальный проекттарбыт баран то үлэлииллэрэр үрдээх элбэх боппуруостары үөскэтэ сылдьыбыттара. Ол гынан күн бүгүн бу үлэни барытын сааһылаан бу этэргэ дылы сылбыт этэҥҥэ түмүктэннэ. Онтон этэ этэн аһарбытым курдук бу правительствоттан туохтан барыта сөптөөх решение ылылла. Билигин салгы биһиги реклама тохтоппут күндү көрөөччүлэр, урукка тепергер келлиэхпит, сэрийарыҥ, суруйарыҥ, быһа көллүүбүт. Тутуу сыл түмүктэрэ соруктар диэн темаҕа бүгүн олох үөһүгэр биэриигэ саха телеметигэр кэпсэтэбит. Күндү көрөөччүлэр, салгыы сэргээн көрүҥ, быһа бииргэ нүөмэрдэр экраҥҥа бааллар, суруйарыҥ, эрийэрин. Билигин оттон бу түһүмэххэ биһиги ааспыт 4-5 сылы анаран көрүөххэйиҥ, ол ылан көрөбүт буоллахпытына 269 социальный эбийиэк үлэҕэ киирбит ааспыт 5 сылга. Ол иһигэр олус элбэх биллэн турар оскуола, оҕо уһуйаана, ФАП, онтон даҕаны атын эбийиэк тутулунна. Бу 5 сыл ылан көрдөххө дии, саамай холобура ойуччу маннык чорботон ситиһиибит диэн холобура ханнык тутуулары киһитиэн хэби. Элбэх 5 сыл иһигэр 269 диэн. Да, 5 сыл иһигэр эттэххинэ ити үрдээх элбэх. Холобура биһиэхэ бу национальный проект образования егин хүнүнэн тутулланнар уопсайа түрдүн аҕыс оскуола тутуллан киирдэ. Онтон тахха оҕо уһуйаана, алтонтон тахха доруобуйа харыстабылын объектара, уонна культура объега түрдүнтэн тахха, уонна 34 спорт объега тутуллан киирдилэр. Итеттон бу показатель 5 сылга ылан көрдөххө үрдээх элбэх. Онуттан чөпчү аҕыйах объега киһи бэлиэтэн ааһын баҕарар. Биһиэхэ билигин бу Прометей кварталга квартальная застройка Хахайрер хаама улахан 909 миэстэлээх оскуола былырыын үлэҕэ киирбитэ. Итинник улахан объекттартан оттон бэлиэтиир буоллахпытына доруобуйа харыстабылын үрдүнэн өттүнэн көрдөхпүтүнэ бу кардиологическай центрбыт былырыын үлэҕэ киирбитэ. Уонна оттон хаарбах четтен көһөрүү программа Россия үрдүнэн бу хүрбэ бырыһына финансирование барта хахайрер келер. Бир улахан объект буолбакка, но бүтүн биһи республикабытын бартын хабар улахан мероприятиялаах болар. Ааспыт автономия 100 сылыгар биир эми күтүлэх катиһилээх бэлиэ түгэн кардиология медицина киинигэр ди арыллыбыта. Ити оттон эмиэ улахан ситиһии уһук илиҥҥэ соҕотох инник баараҕай тутуу буолар буоллаҕа дии. Ити кардиология туһунан сиһилии холобура кэпсээтэхпитинэ. Онто кардиологическай центр этэр буоллахына, бу национальный проект здоровья хитиминэн барбыта, борьба с онкологическими заболеваниями диэн. Ол оннотон биһиэхэ основной заказчикпыт үлэни бартын тутан ыыппыта служба государственного заказчика. Оттон блин сиһилии Гаврил Юрьевич хитирэн бериэ. Кырдьык маннык бэлиэтээттэххинэ Уһук Илиҥҥэ хинник объект суох. Аманныгыттан кэпсээтэххинэ 105 миэстэлээх стационардаах, диагностическай отделениелардаах уонна элбэх операционнай хаалалардаах. Киһи онно объекка бэлиэтээн эттэҕинэ диэн Хахайра именно тутааччылара бээлэрэ туттулар диэн ону бэлиэтиэххэ наада. Хинник улахан ыарахан объегы бэйэбит тэрилтэлэрбит үлэлээтилэр. Хахайрынааҕы тэрилтэлэрбит. Ону бу бэйэм тутааччы быһыытынан ону олох күүскэ бэлиэтиэм этэ. Офисынан биһи бу тутуу хайысхатыгар үлэлиир дьон уровенын уже көрдөрөр. Урут буоллаҕына онтон кыра объектары эрэ тутар буоллахпытына билигин биһи дьоммут итинник улахан уникальнай сибиддэбилитиэм объегы Уһук Илин иһинэн тутар буоллулар. Өссө тугу бэлиэтиэм этэй? Ити объекпыт буоллаҕына бүтүннүү харчыллан турар. Улахан маннык биһи дойдубутугар Россия үрдүнэн олох тарбахха баттанар оборудованиелардаах. Туох эппиккэ дылы бу именно эти кардиологияттан напрямую Москваны кытта быһа эпиир курдук телемедицина диэн тугунан утары консультациялала киһи сүрэҕигэр эмтиэхтэрин сөп. Быраастарбыт онто бу сыл түмүгэр үөрдүбүттэрэ диэн хаас киирбит объект үлэҕэ киирэн үлэлээн бу сыл ааспыт сыл бүтүүтэ 10% кыччаата. Хүрэх хүрэхтэн өлөр дьон 10% бу буквально сыл аҥарар ордуктан. Онтон эрэлбит баар бу баарын эппитим курдук онтон билэлээххэ объект тутарбыт диэн үөрүүлээх дьоммутугар итинник результат биэрэр эбит диэн. Доруобуйа эйгэтин салгыы сайыннарын кэпсээтэххэ, онкологическай диспансер тутуллан киирэрин үгүс дьон күүтэр кэтэһэр. Буттун кэлиҥҥи билиҥҥи туругунан хас бырыһына бэлэм турар инни? Хаһан киириэҕэй диэн. Билиҥҥи туругунан аҕыһынтан тахха бырыһыан бэлэмнээх турар. Бу кардио центры кытта тэҥнээтэххэ кардиоцентрбытыгар буоллаҕына 17 тыһыынча квадрат квадратный метрдээх буоллаҕына, онкодиспансербыт уже планкабыт улаатта, 25 тыһыынча тиийдэ площада. Билиҥҥи туран ити аҕыһынтан тахха бырыһыан уже ис өттүгэр буоллаҕына блоктарынан отделочная работалар уже бүтэн тураллар. Билигин онтон бу сыл түбүгэр дылы онтон тутааччы тутуу өттүттэн маас онтон эрэнэбит бүтэрэрбитин. Уонна буоллаҕына туох үлэтин ыыта сылдьабыт. Эмиэ билигин медицинское оборудованиены Россия үрдүнэн көрдөөн ол ол хааччыйа сылдьабыт. Эмиэ онтон проегынан маннык ылан көрдөххүнэ эмиэ Уһук Илиҥҥэ уопсайынан эмиэ бастакы буолара буолуо. Быраастарбытын кытта олох утары үлэлэһэммит туох наадатын хайдах оҥоробут диэн олох сүбэ үчүгэй бара турар. Игин көрүш, отон үлэ барыта тоҕо барыта тэннэбилгэ көстөр. Холобура бу биһэргиэммит тутууларын ахсаана да буоллун дии, уопсайынан тутуу эйгэтигэр ылан көрдөххө, атын эргиэннэргэ бу Уһук Илиҥҥэ хибииргэ хайдаҕай? Тэҥнээн көрдөххө. Уһук Илиҥҥини региону кытта регионнары кытта тэҥнээн көрдөхпүтүнэ аһа хаһырын өрүүтүн инники күөҥҥэ сылдьар. Биһи булаана бу бүтэһик сылга 2 миллион 800 квадратнай иэннээх дьиэни тутан кэлэрдибит. Ону таһынан 5 тыһыынчаттан тахха бу 5 сыл устата дьону дьиэнэн хааччыйдыбыт. Ол иһин оттон бу сыаналаан көрдөхпүтүнэ дьиэ тутан киллэрээһитинэн, дьон олорор дьиэтин тутан киллэрээһинэн Приморье кэнниттэн иккис миэстэ сылдьабыт. Онтон строительнай объемунан ааҕан көрдөхпүтүнэ, биһи Амурская область кэнниттэн эмиэ иккис сылдьабыт. Ону таһынан бу дальневосточная ипотека биэрээһинэн ити эмиэ биир оттон драйвер развития буоларынан биллэр кини. Дьиэ тутааһыныгар ипотека биэрээһиҥҥэ эмиэ хахайра үрдүк көрдөрүүлээх. Маарын этэн аһарбытын курдук, 2,8 миллиард курдук кэриҥэ сумма бэриллэн турар. Онто холобура бу ити дьиэ тутуутунан хынылыыбыт, онто социальнай объектары хынылыыр буоллахха, оттон инньэ арыйатыннык хынылыы ханаада буолуо, тоҕо диэтэргэ Атын регионнарга тыһыынчалыы, иккилии тыһыынчалыы миэстэлээх улахан куораттар тутар буоллахтарына, биһиэхэ олоннор оскуолаларбыт кыралар, ыарахан отон элбэх нэһилиэктээхпит, элбэх хаарбах оскуолалаахпыт, баһаартан эмсэҕэлээбит, олорго үрдээх элбэх улахан үлэ бара турар. Ылтан хыл оттон биһити уонтан тақылыы киллэрэр оскуолаларбыт үксүн хыыллаан барта ол оннугар тутааһын диэн. Оскуола тутуута уосан бу программата биһи эргиэммити Саха Эргросынан тэтимнээхтик барар диэн бэлиэтээн этэллэр бу дойду бурулустата даҕаны. Оннук ити буллаан оттон эмиэ күүстээх көрдөрүү диэн этиэхпин баҕарабын. Былырыын холобура 3 миллиардтан таха хаччыны ылан турабыт. Бу хахаһыра именно ол хайысханан. Ол оннуттан биһиэхэ бу национальный проект образованиянан, федеральный адресная инвестиционная программанан ити үрдээх элбэх үбүлээһиннэр келлер. Ону таһынан биһи буллаана республиканскай бюджеппытынан тутабыт, онна комплексное развитие сельских территорий диэн тыаһырын хайдыытыгар эмиэ социальный объекттарга бу хайдыны ыыталлар. Ол онно дьон оттон нэһилиэнньэ туруор суутунан бастатан тураннар оскуола уонна оҕоһуйааннарын туттараллар. Ол иһин бу хака хире көрдөрүүтэ итинне атын регионнарга тэҥнээтахха үрдүгү көрдөрүүлээх. Биһиги оттор республикабыт сире уота киэҥэ куоҥа бу холору тутуу эйгэтигэр хайдах дьайарый? Ити тулан көрдөх. Ото хака хире биллерин курдук үрдээх улахан транспортнай логистиката үрдээх ыарахан биһиэхэ этэргэ бу үгүс улуустар бытыар, хоту хытар улуустар бытыар, Арктика улуустары хорох хиддерге аттан водный да транспорт хоох. Онон бу зимник хабылына даҕаны материал тиийбэтэ даҕаны тутуу кыайан барбат. Ол иһин оттон бу манна хака хиригэр тутуубут үрдээх тэтимнээхтик барар. Атын регионнарга тэтэҥнээн көрдөхө биһиэхэ тутуубут периода таһаджа үлэтэ именно 5-6 ый. Апрель ыйтан октябрь ыйынан таһаджа үлэтэ үксэбитер. Ол иһин ити биремэҕэ берлүү биремэҕэ биһи үрдээх тэтимнээхтик үлэни ыытаммытыттан быһаарыахтаахпыт. Уматык сырье хынатыгыратаҕына материал хынатыттан эмиэ биллэ туран ыырыр буоллаҕа дии. Манна тутуу эйгэтигэр хына ыыр-ыырын билэбит, холобура хамсык кэмигэр тимир хынатыгыраабыта. Уопсайынан тутуу эйгэтигэр бу хына худаарыстыба хонтуруола хайдах инне дьайар ити туһун кэпсиэхпит да. Строительный материал атыыта хокуоннан прямой хайдах даҕаны кыайан регулируйса гыммат. Ол эрэн бу хына эмискеччи хамнааһыныар бу правительство үрдүттэн УФАС уонна контролирующий органнар нөҥүө эмиске необоснованно үрдээбиттэри барыларын контроллаан бу бартын бэрэдэктэн былырыын хылыннык түмүктээдибит. Но холобура ханнара хына эмиске үрдээбит буоллаҕына хас биирдии киһи Минстрой России сайтыгар ценообразование туоға показательдара бааллар. Ол онно кирэҥин обращение хуруйаҕын или бетер УФАСка обращение хуруйдаххына ол барта контролланар, бэрэбэккэлэнэр уонна хөбүгэр саахалаан береллер. Быйыл 2023 сыл Саха сиригэр сударсына касса сулуспата қағана хударсына тәрелтетерлибит хүрбе хала ди. Түгені туһунан эҕэрдэлиибит. Махтал. Оны бу тәрелте туһунан сихили кардык көрөштө битер быһатардан устуруутун кэпсиргип болду. Отон хүрбе хылын түгер олунню хүрбе бес күнүгер правительство жаалынан биһитеретебит хаямыта үөскәбитэ. Манна кэргиэн көрдөхүнэ онтон хүрбе хыл бир өтүнө көрдөхүнэ кылгас да курдук тэлэтээҕилан көрдөхүнэ киһи онтон кыра да диэби курдук улахан да диэби курдук хаас гынан баран хаамай бу эргэтиэр сылдьыбыт ханана Хүрбе хылын радио маннык историятын эргиллэн көрдөххө кыра объектартан хаалны барбыта хылгатан биир, икки, үс оскуолалар киирэллэр этэ. Билигин туругунан буллаҕына, например, быйылгы былааммыт хүрбө сыллаабыт 34 социальный объект киириэхтээх. Ол объекттарбыт ахсаана онтон элбээн иһэр, ону бэлиэтиэм этэ бу чахчы правительство үлэтэ, Ил Дархаммыт үлэтэ, элбэх киһи онтон биһитер өттүллии 105 чөпү билиҥҥи туругунан араас отделлар бааллар. Ото хылбыт хорумут диэн онтон маннык аныгылыы саҥа үйөнү батыһан аныгылыы объекттары тутарга диэн. Маннык өссө кэпсээтахха дьон онтон үксэ билбэт художественный заказчик диэн тугуй диэн ыйталлар. Ону маннык хырдатан кэпсээтахха буоллаҕына биһи учреждение буоллаҕына проегыттан хаалаан тутуутугар тиийэ харчыытын объегы харчыытыгар тиийэ. Ол доруобуйа харыстабылын объектара да буоллун, культура даҕаны хайысхата буоллун, образование да киэнин буоллун, эппиккэ дылы бастакы сваяттан хаҕаламмыт бүтэһик маннык остуол ду парта ду аҕалан уурабыт. Уонна дьэ күлүүһүн туттарабыт. Тутуу тэрилтэлэрин диэн туох диэн дьон просто тутар кирпичи уурар диэбит курдук биһи биһи комплексно оҥоробут полностью. Эппиккэ дылы отраслевой министерстволар Минкультура буоллун, Минспорт буоллун, Минобразование буоллун биһиэхэ акаастыыллар дьиэлэрин. Заявка түһэрэллэр, бу маннык оройуоҥҥа, маннык нэһилиэккэ, маннык объект наада диэн. Ону буоллаҕына биһи депутаттарбыт Ил Түмэн депутаттара былааҥҥа киллэрэллэр, бастаан буоллаҕына то правительство киллэрэр, Ил Түмэн депутаттара утверждадылар, ол инвестиционный программа диэн ааттанар. Ол былаанынан уже биһиэхэ тиийэн кэлэр. Биһи онтон Министерство строительства подведомственное тэрилтэбит. Угастыонну. Билигин биһиги тохтугу барыахпыт, ол кэнники кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт, эһиги түлүпүөннэргитин кэлэр түһүмэхтэ ылыахпыт. Тутуу инники соруктар ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Ааспыт түһүмэхтэрбитигэр биһиги оттон бааспыт 2022 сыл уонна кэлиҥҥи 4-5 сыл сүрүн бу хитиһилэргэ тохтоон астыбыт. Бу түһүмэххэ биһиги хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Манна оттон үксүн WhatsApp-ка кэлэр ыйытыылар сүнньүнэн ол тула буолбуттар. Онон бу түһүмэҕи ордук чуолаан хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар аныыбыт. Реклама кэнниттэн биһи эпиирбитин түлүпүөнүнэн хаҕалыыбыт, көрөөччүбүт эрэн кэллэ ыйытыылаах эпиргэ холбуубут. Алло, дорооболоро. Үтүө буолду. Уус Алдан Дүксүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Ити хаарбах дьиэ диэҥҥэ иттэргэ үчүгэй баҕайы. Дьиҥинэн ол биһиэхэ чааһынайдарга биһи чааһынайдар дьиэбит эмиэ хаарбах дьиэҕэ киирэр кэмэннэрэ кэллэҕэ дьэ 60 сыл буоллулар. Онон ити буоллаҕына интеллигенция диэн бэйэни наар бэйэлэрин бэйэлэрэ өйөһөн таххаллар инньэ гынан ылыахтаахтарын ылар курдук тутталлар. Кинилэр биир даҕаны үөрэ-көтө бу дьиэҕэ киирдим, онно киирдим, бу күлүүс туттум диэн биир да киһи үөрбэт. Кинилэр эһэлэрэ киирэн ылар, онтон оҕолоро ылар, онтон сиэннэрэ ылар, итини дьиэттэн дьиэҕэ көһөн иһэллэр буолла. Холобура, Дүпсүнтэн барбыт киһи Бороҕоҥҥо үрдээн киирэн, Бороҕоҥҥо эмиэ дьиэ ылар, онтон куоракка үрдээн киирэн, куоракка эмиэ дьиэ ылар. Оччоҕо киһи була үстэ дьиэ ылар. Онон буоллаҕына биһи буоллаҕына итини маннык диэн этэбит. Биһиэхэ чааһынайдарга эмиэ дьиэбитин хаарбах дьиэлэргэ киллэрэн бараҥҥыт итини дьигинэн ити хаарбах дьиэ тутаргытыгар саатар эбэн сабан маннык туохтаан бу биһи инбэлииттэр гыннара оччоҕуна ол онно киллэрэн иһэргинэ холобура первый группалаах инбэлииппин ити билигин Дүпсүҥҥэ дьиэ тутуллаары турар диир. Онно эбии холобура туохтаан биир сүүрбэччэ ыалы киирэр гына оҥорон туохтаатахтарына быдан үчүгэй буолуо этэ буолла. Чэ биһи эмиэ киһи хатта дьигинэн биирдэ дьиэ бэриллиэхтээх буолла. Ол оҕолугар тугугар барытыгар биэрэллэр диэн буолбатах буоллаҕа дии. Хөп, Егор Егорович, өйдөөтүбүт, иһиттибит. Туох диэн быһаарыҕыт, ону ити истээрибин. Дени быһаарыаххайын Кстати, Егор Егорович вопроһугар эппиэттии кыратык программа үлэтин туһунан этиэм этэ. Биһи программабыт уопсайа уопсайынан 195 федеральный законунан регламентируйся гынар. Ол онно буоллаҕына олох маннык хуруба сылдьар. Программа элбэх эрэ квартиралаах дьиэлэри көһөрөр диэн. То есть маннык биир квартираттан тутулубук чааһынай дьиэни программа кыайан киллэрэр кыахпыт суох. Ону программаҕа адреснай маннык реестр диэн киирэр. Ол ону буолбаҕына били хас эрэ сылтан хас эрэ сылга дылы признаннай буолбут дьиэ аварийнайынан биллэриллибит дьиэлэр эрэ киирэллэр. Ону ол дьиэҕэ олорор дьоннор көһөллөр. Кэлиҥҥи 5 сылга 25 тыһыынча тахса киһи бу хаҥа дьиэ көспүт, хас эмэ бу сүүһүнэн тыһыынча квадратный метр иэннээх үлэ дьиэ көтүрүллэн, эргэ дьиэ көтүрүллэн хаҥа дьиэ дьэндэйдэҕэ дии. Ааспыт 4-5 сылы бу ылан көрдөххө, холобура үлэ тэтимин кыратык. Мин эппиттим. Ата би директивит тэриллибитэ табаарыга аҕыйах жыл болла, 4 жыл болла. Онаҕа сыллаахха Ил Дархан Айсен Сергеевич быһаччы быһаарыытынан бу билигин Саха Республикатыгар иккис этап бара турар переселение генэ. Харбал дьиэттэн көһөрүү ону барытын сүрүннээн дирекция салайан ыытар. Туох баар улуустар бары үлэлэһэллэр, киилэр эмэ участник реализации буолаллар. Дирекция тэриллэн бу уже түөрт сыл үлэлээн номнуо 169 элбэх квартиралаах дьиэни туттубут. Улуустар бары бэккэ үлэлэһэ дьаллар. Чуолаан этэр буоллахха, элбэх дьиэ Алдан улууһугар тутулунна. Мэҥэ Хаҥаласка, Нам улууһугар, Чурапчыга, Бүлүү улууһугар, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ленскэй улууһугар элбэх дьиэ тутулунна. Оттон кинилэр ол именно активно үлэлии олороллор диэн буолбатах, онтон элбэх хаарбах дьиэ ити кэмнэргэ биллэрилиннэҕин. Ол дьиэлэр элбэх баабыланнар үлэ күүскэ бара турар ити улуустарга. А так туох баар улуус Арктикалар бары билигин биһитин үлэ олороллор, 36 улууска барытыгар үлэ бара турар. Уһук хотутан тэтимэ хайдаҕай? Уһук хоту үлэ логистика ыарахаттардаан бары билэбит. 19 сылга 19 этапка тэби этаптарбыт иккили сылынан бараллар. 19 этапка Арктика киирбэтэҕэ хүрбэ хүрбэһис этаптан хааланан билигин номнуо элбэх дьиэ аҕыс улууска уруо тутулунна. Билигин Арктика улуустарыгар барыларыгар үлэ бара турар. Ил Дархан Сен Николаев эппитинэн 2025 сыл балаҕан ыйын маныгы күнүгэр диэри уопсай 1 мөлүйүөн кэриҥэ квадратный метр иэннээх дьиэҕэ олорор 61 тыһыынча кэриҥэ киһини хаарбах дьиэттэн көһөрүөхтээхпит диэн. Ити хорук олоххо хайдах уонна хаһан киириэҕэй? 25 сылга диэри. Вот ити хорук бириэмэтэ уже ананан баһдьар бэйэҥ эппиттэтиҥ. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 2025 сылга ити 1 мөлүйүөн 141 тыһыынча квадратный иэннээх хаарбах дьиэҕэ олорор дьон бары көһүөхтээхтэр. Оттон баарын этэн аһарбыппыт курдук номнуо уже 478 тыһыынча квадратный метрэ олоххо киирдэ. Дьон көһөрүлүннэ. Бу кэлэр сылбытыгар хүрбэ үһүс сылга 555 тыһыынча квадратный иэннээх хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүөхтээхпит. Хыл булата быһа холоон хас квадратный метр иени былаанныгыт? Итинэ булаан биһи фонд развития территорий диэн публичная компания үлэлиибит. Уруккута фонд содействия реформированию ЖХ диэн государственная компанията билигин правовой статуһун уларытан билигин фонд развития территории диэн буолта. Үбүлээһин барыта фондаттан кэлэ турар. Программабыт бу үлэлиир кэммитигэр 65 миллиард курдук үп кэллэ. Онтон 45 миллиарын нучалай тахмына освои гынныбыт. Көрөөччү диэн биһиэхэ ыйытыылаах холбуубут истэбит. Алло, здравствуйте. Үтүө киэһэни. Здравствуйте. Ага, здороволорун. Туох тем вопростаахпын. Быйыл буоллаҕына биһи снос, ну, снос да переселение киирбиппит, һэ? Быйылгы планынан. Хаҥа, һэ? Оны буоллаҕына ити звездный день көһөр хатыллар. Оны буоллаҕына туох диэн вопрос. Биһи мантан көһүөхпүтүн баҕарбаппыт. Оны хантан кимтэн ыйытабыный диэн. Ким миэхэ эппиэттиирий диэн. Өссө чопчулаан биэрэрэ дьиэҕэ сноска барарга программа киирбитэ. Аха, переселениеҕа диэн. Оны ити звездныйга ыытаһатыллар. Ону барыххатын баарбаккыт. Суох, барыахпытын баарбаппыт, потому что наһаа страшно дии. Көрбүппүт туох диэн малосемейка курдук дьэ. Да. Уонна квадратынан хас буолар холобур икки хостоохпун мин, икки хостоох квартиралаахпын, ону хас хостооҕу биэрэллэр диэн. Хөп ыйыта өйдөнө быһылаах дии. Өйдөнө булана тиэмэтэ бастаан хос хоһунан бэриллэр. Уонна квадрата биһи программабытыгар барыта ол же квадрата олорор уонна өссө 10% биһи эбэн эбии үп көрөн олоробут. Ол аата квадрата холобура дьиэтэ төрдөн квадраттаах буоллаҕына төрдөн түөккэ дылы биһи үп көрөн олоробут. Оннук же застройщиктар барыта Оннук проект оҥостоллор. Ити микрорайон Звездный этэр буоллахха дьиэлэрэ тутулла тураллар. Онно тутулла турар квартиралар иэннэрэ барыта городской округ биһиэхэ ыыппыт заявканнан тутулла тураллар. Оччотугар инник холобура кини сөбүлэспэт түгэнигэр хайдах булар инник? Инник түгэннэр элбэхтэрэ буолуо дии, эрэйдэххэ. Ити нэһилиэнньэни кытта үлэ эпидем курдук муниципальное образование ыыталлар. Кини мир куоракка буллаҕына департамент жилищных отношений кинилэр үлэлииллэр ити вопроска. Хөп, аны туран туох диэн баар холобура хаарбар дьиэттэн көһөр дьоҥҥо холобура бу төлөбүрүнэн эмиэ ылыахтарын сөп Ити өттүн ырдатар хайдах инни? Төлөбүрүнэн собственниктар эрэ бар кыахтаахтар. Наниматели били муниципального жилого фонда кыайан ылар кыахтара суох, кинилэргэ квартира эрэ көрүллэр. Ити собственниктар төлөбүр ылалларын буоллаҕына жилищный кодекс 32 статьята регламенныыр. Ол онон хайатахха рыночный стоимоһынан төлүүбүт. Рыночный стоимоһын буоллаҕына специализированнай маннык лицензиялаах үөрэхтээх туохтар организациялар быһааран биэрэллэр. Туспа отчет оҥороллор, отчет об рыночной стоимости диэн. Ол ону буоллаҕына ити местное самоуправлениелар комиссияларыгар киллэрэллэр. Ону ол сөпкө толорубут диэтэхтэринэ биһиэхэ ыыталлар, биһи соглашение түһэрсэн баран төлүүбүт. Эбэн этэр буоллахха ити оценкаҕа дьиэлэрин оценката киирэр, олорор ол дьиэ турар сирин оценката киирэр уонна общедомовой собственность эмиэ оценкаланар. Иннэ оценкалыыр ити көҥүл ылбыт компаниялар иннэ дьарыктаналлар. Ити аварийный диэн алааты кыратык оценкаланар диэн буотах. Бир рыночный барыта Тэҥ диэ. Тэҥ курдук. Ыйытыылар үксүн холуора бу Дьокуускай куораттан киирбиттэр сөп. Бу сүүмэрдээн көрөлөрдөхпүнэ, биллэн турартан уоһитис кварталдан таарыйбыттар. Маҥнайгы Борисовка кварталын таарыйбыттар. Уонна эти радиоцентрга баар мас дьиэлэр хаан көтүрүллүөхтэри былааҥҥа бааллар да диэн ити эҥэрин ыйыппыттар. Ини хайдах быһааран биэрэбит? Не буллана радиоцентр уонна дьиэ хаан аварийнайынан биллэриллибиттэн тутулуктаах. Бу билигин эппиппи курдук тохсунньу бастакы күнэ 12 сылтан уһайта сылга дылы тохсунньу бастакы күнүгэр дылы биллэриллибит дьиэлэр киирэн тураллар. Ол кэнтэн биллэриллибит дьиэлэр уже аныгыскы кэлэр үһүс этапка программа үлээтэ көһүөхтэрэ. Үһүс этап диэн? Үһүс этап диэн бастаан 2013 2018 сылга бастакы этап ити хаарба дьиэттэн көһөрүү үлэлээбит республикаҕа. Бу билигин үлэлии турар 2019 уонна 2025 сылга хаарба дьиэттэн көһөрүү программата билигин үлэлии турар. Билигин биһи тохтолго барыахпыт күндү көрөөччүлэр, үкэттэн кэпсэтиибитин салгыытыахпыт, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Билигин салгыы биһиги түрпүөнү холбуубут, көрөөччүбүт тохтол кэмигэр эрийэн кэллэ. Үтүө киэһэнэн. Алло. Дорообо. Алло, дорооболорум иһиллэр да? Олус сүдү истэбит. Туох ыйытыылааххыный? Алло. Туох ыйытыылааххын? Ыйытыылаахпын. Мин бу абыйлууһуттан тиийдим. Харбах дьиэлээхпин. Ону буоллаҕына бу программаҕа киллэрбиттэрэ. Мин миигин буоллаҕына олох быйыл былырыын оттон бу саас бараһатааммын мин дьиэннэн ылыам этэ диэммин кэссэ таһатааппын миин олох чугаһаппатахтара сөп. Ону буоллаҕына икки тыһыынча баһыллаахха маннык дьиэлэр хаарбах дьиэҕэ хаарбах дьиэлэр бу дьиэлэр хаарбах дьиэлэр буоллулар ону докумуоҥҥутун кэлэн оҥоторуҥ биэриҥ диэбиттэрэ биэрбиппит сөп. Ону кэлэннэр бу сүүс баһыллаахха олохтоҕуна эһиги суоххут оннук диэн докумуон вообще оҥоһуллубатаҕа дииллэр. Ити сүрдээх балыыҥкалаах дьыала дии саныыбын. Аны туран буоллаҕына мин Путин эппитэ дииллэр. 2019 сыллаахха ахсынньы ыйга диэри ылбыт хаарбах дьиэлэри атласпыт дьоннор ол дьиэннэн даҕаны харчынан даҕаны ылаллар диэбиттэрэ. Мин онно хапсабын 2019 сыллаах олунньу ыйга докумуонум оҥоһуллан бүппүтэ мин диэн буолар. Ону миин олох чугаһаппаттар. Эн хапсыбаккын бугатын бугатын диэннэр хайыллар. Ону ити хүддээн дьиктиргиибин уонна бары атын атыннык этэллэр туохха бу суттар кытта оннук этэллэр, суттар силлэр. Мин буола суттар кыаҕым суох кырдьаҕас киһи 65 саастаах далбар хотуммун. Ону буоллаҕына суттаһар да кыаҕым суох уонна ол хаччыны төлөөн хайаан туохтаан сиэр суутунан кыаҕым суох упсенан хөппө сетер Хөп, кыаҕым хөп. суох Аха, ити хаччым да суох. Өйдөнө да ити. Сөп мактанабыт ыраах абыйтан эриэн кэлбиккер. Тенте ыйытыттан иһиттэххэ хүрбэ хылаахха буолбут быһылаах дии дьиэтэ аварийнай. Ол оннук буолбаҕына бу билигин үлэлии турар программа программабытыгар 12 сылтан 17 сылга дылы аварийнайынан биллэриллибит дьиэлэр киирбиттэрэ. Олору билигин көһөрө сылдьабыт бу 25 сылга дылы. Ол кэннэ үһүс түһүмэх аҕаланыахтаах. Ол онно аҕаланнаҕына онно киирэллэр. 25 сылга аварийнай Бу буолбут хэтте дьиэлэр. хылты хүрбэ диэн да. Уон хэтте сылтан чэ хүрбэ иккигэ индиги дии, хүрбэ бииргэ дылы Ол дииллэр үһүс буолуо. этап. Аха. Ол иһин жугаппаттар да театр. Онтон билигин киниэхэ онно программа киирбэтэх буолбаады. Сөп. Өтө хитерен берем ди ити Владимир Владимирович Путин дойду президенэ эппитэ 19 сыллаах атласпыт боллаҕына кини хайын программа киирэн сөп диэн ити кыратык бутуйан ылаллар баһылах урут хокун хараҕынан эн холобура харбах чиэни атлаһан ылан бараҥын эн квартиралар бырааптааҕытын онуттан хокуҥҥа үөрэтэн бараннар бу дойду үрдүнэн хокуҥҥа уларытыы киллэрбиттэрэ итиннэтэн харбах чиэтинэн атлаһатлаһалар кыратык мошенническое действие курдук көрөннөр расценкаланар ол оннук хуох буоларын таһылтаан ити 19 сыллаахха тэппитэ декабрьга хокуҥҥа уларытыы киллэрбиттэр эн харбах чиэни атласпыт буоллахына эн ол хаччын хыанатын возмещение ылаҕын хаҥа квартира ылбаккын диэн ол иһин итини кыратык бутуйан ылаллар быһалах. Ити мошенниктар утары ылыллыбыт закон кума биһи кыаммат араҥабытыгар оҕуста. Эмир биһи федеральный закон олоробут, ону эмир суут эрэ урааҕынан улардыахха. Бу холобура ыйтыларга мин дьиэм хаһан барарый, мин дьиэбин хаһан көтүрүөхтэрэй диэн ыйыталлар хэп. Ини холобура киһи ханнары киирэн көрүн хэп, программа хапсыбытын дьиэтэ баарын. Программа хапсыбыт буоллаҕына программа постановление правительства Республики Саха-Якутия номер 50 диэн утверждайся гыммыта. Кини буоллаҕына туох баар ити правовой порталларга барытыгар бар, консультант плюс гарант диэннэргэ. Ол эбэтэр буоллаҕына Министерство строительства сайтыгар эмиэ бар, местное самоуправление бар сайтарыгар эмиэ бар. Уонна уон бу программаҕа киирбэтэх, ол 17 сыл кэнниттэн аварийнайынан биллэриллибит буоллаҕына реформа ЖКХ сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп. Программа киирбит, онно көтүрүллэр, киирээри сылдьар инне холобур көрүөхтэрин Онно информация барыта бар. Барыта бар. Муниципальное образование Былааҥҥа баалар бэйэлэрэ буоллар, хаан Расселийскин район кытта бар. Дьоно күндү көрөөччүлэр тускутугар туханык бу сайттарга кииренгит эһиги порталларга кииренгит тутатына били хатын көрүөххөтүн сөп, онно барыта хуруллан турар үһү. Түлүпүөн бар дииллэр, истиэтибит, холбуоҕуҥ, үтүө боллун истэбит. Браво. Дороба. Анна тоҕусулаах кэллим Ньурбаттан эрийэбит. Туох диэммин аварийнай дьиэ 19 сылга киирбиппит бу уопсай. Онно буоллаҕына бу хүт бэбиэскэ киирэр хаҥа программанан диэн киллэрбиттэрэ. Ону бу хаҥа программа хүр бэбиэһинэн киирэллэр дуу, биитэ хүр балтаһылынан киирэллэр дуу. Бу программаҕа хаһан киирсиэхтэрин сөбүй бу Ньурба өттүлэрэ диэн ыйыталаһаар гынабыт. Пожалуйста, эппиэтигэ тэһэбит. Өйдөнө да? Өйдөнөр. Сөп. Ати этен аха бу кудук үһүс түмэх хүрбэ бу билигин үлэлии турар программа хүрбэ 5 сылга түмүктэнэр. Хүрбэ 6 сылтан хааланыан сөп. Пока быһаарылыы ылылла илик окума дойду президента Владимир Владимирович Путин федеральное собрание обращениетыгар посланиетыгар 2030 сылга дылы харбах туруктаах дьиэлэри хуок гынарга диэн хадачы туруорбут. Онон хүрбэ 6 сылтан 30 сылга дылы үһүс түмэх хаалыныа. Хөп. Харбах дьиэттэн көһөрүү программатын туһунан сиһилии кылгастык курдук кэпсэттибит. Күндү көрөөччүлэрбит, онон болҕомто ылаҥҥыт ити сайтарга киирэҥҥит тутатына эһиги көрүөххүтүн сөп буолар. Онно барыта хуруллан ыйыллан турар. Быйылгы уонна кэлэр сыллардағы былааннарга тохтуохха, холобура бу 2023 сылга, кэлиҥҥи 5 сылга хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх социальнай биэ киирэр былааннар эбит. Хеттуонтан эби, хеттуонча биэ. Бу интен хаалыр. А, то бу кэлэр хүрбэ сылы былааннаатах, хүрбэ үс сылы былаанныыр буоллахпытына, биһи хеттуонтан тахха объект үлэҕэ киириэхтээх, ол онтон хүрбэтэ эмиэ оскуола. Биһи республикабыт оттон бастатан туран оскуолаҕа улахан вниманиетын уурарын көрдөрөр. Иккиһинэн буоллаҕына, биһиэхэ хүрдээх элбэх хүрбэ биэс доруобуйа харыстабылын объега киириэхтээх. Ити буоллаҕына ахсаана элбэҕэ диэн биһиэхэ врачебнай амбулаториялар уонна ФАПтар кыра нэһилиэктэринэн үрдээх элбэх тутуллан киирэллэр. Онтон биһи национальный проекттарбытынан культуранан культура кииннэрэ тутуллан бара тураллар. Бу демография национальный проегынан спорт объекттарбыт дальше тутуулара бараллар. Ол курдук биир хайа да хайысха тохтообоккобут, билигин федеральнай министерстволар кытта үлэлэһэммит национальный проекттарга үбүлээһиннэри аҕалан үлэни ыыта турабыт. Ити оскуола тутуутун тэтимэ биһи Саха сиригэр хайдах итиһилэннэ? Инни холобура туох фактордаргар тохтоон аһааккын? Тон дьигинэн туох барыта тутуу кэмнээх кэрдиистээх, барыта бэйэтэ бириэмэлээх, быраабылалаах, технологическай перерывтаах, ол эрэн бүгүҥҥү күммүт ирдэбилэ бу хаччы финансирование өттүнэн ыгымнык кэлэрэ барыта үрдээх тэтимнээхтик барар. Онон биһи бүгүн түгэнинэн туһанан эмиэ тутааччыларбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Кылгас кэмҥэ үрдээх тэтимнээхтик улахан объекттары тутан киллэрэр билигин примердар, холобурдар бааллар. Ол курдук оттон бу этэн аһардахха былырыын бу Дьокуускай куоракка 12 оскуолаҕа пригороднайга пристрой киирдэ. 326 миэстэлээх. Ити оттон 5 тыһыынча тахха квадратнай иэннээх объегы биир сыл устата тутан киллэрдилэр. Онун таһынан бу Дьокуускай куорат ыһынтырыар бэһис оскуолаҕа эмиэ пристрой тутан киллэрдилэр. Эмиэ улахан оннук же объемнаах, эмиэ бу бэйэбит хаха иһэрин тэрилтэлэрэ кылгас кэмҥэ тутан киллэрдилэр. Сатал туһунан ыйыппыттарыта хас эмэ тыһыынча киһи олорор диэн, итиннэ оскуола тутуллар дуу, тутууга былааннанар дуу диэн хоруйдуохпутун сөп. То уопсанан социальный объект тутуута бу хаха иһэригэр бу правительство бэрээдэгинэн быһаарыллан олорор. Ол онно билигин хас биирдии отраслевой министерство үөрэх тэрилтэтэ буолла, ол аата бу үөрэхтээһин министерствота, Министерство образования кини бэйэтэ уопсай реестрдаах хас оскуола тутуллуохтааҕа, онтон хаһа хаарбаҕа, хаһа баһаартан эмсэҕэлээбитэ. Күн бүгүн оттон ыһыспат буоллахпына биэһинчэ баар буолуохтаах холбоһоннор. Ити баһаартан эмсэҕэлээ, ону таһынан буоллаҕына икки сменаны уһуох гынааһыҥҥа эмиэ тутуохтаахтар. Ону испииһэк үрдээх элбэх, ол гынан ханнык оскуола хаһан тутуллуон баҕарарын ол онно үөрэх министерствота быһаарар. Кини онно бэйэтэ критерийдардаах, ол критерийдарынан кини сааһылаан бу маннык оскуола маннык уочаратынан бастаан тутуллар диэн кинилэр бигэргэтэллэр. Онтон ол хаччытын өттүн финансированиетын экономика министерствотын кытта сааһылааннар биһиэхэ задание береллер. Ол задание кэллээтин бу служба государственного заказчика проекттаан тутан хаҕалыыр. Көрөччү бүтэриэр дииллэр. Холбоҕуҥ. Оҥоробун да. Үтүө буоллун. Үтүө киһинэн. Бу олус туһалаах бэттээхэй биирии биэрэ турар. Бу Чурапчыттан Уйбаан Панович оҕонньор ыйытабын. Өп. Таарыччы Роман Алексеев дьэ буолуоҕу үһүгэр атын да ыытыы биэриини наһаа үчүгэйдик ыытаҕын. Туох да киһиргэтиитэ суох махтанабын. Кытаат. Өп, махтал. Ыйытыым был миэхэ боппуруоһум төрүк суох. Арай икки ыйытыылаахпын. Маннайгытынан дьэ хаарбах дьиэттэн программа олус үчүгэй. Ол гынан баран мин сыыһа өйдөөбүтүм да туохтан. Хаарбах дьиэни ылар киһи хаччытын ылан баран атын сиргэ куоракка иҥҥэ дьиэни атыылаһыан сөп диэн көрдүк баар. Ити кырдьык буоллаҕына, ити хаарбах дьиэттэн төһө элбэх киһи хаччынан ылан барда ити кырдьык буоллаттан ордук тыа иһигэр дьэ охсуулаах өссө хоту улуустарыттан дьоно аҕыйыыр туруктаах курдук буолар. Онон ити хаччынан ылыыга төһө элбэх киһи ылла. Аны иккис кылгас туох квартира сыаната ортотунан Дьокуускайга төһө буолла уонна квадратын сыаната уонна иннигэр элбиир да көҕүрүүр да чинчилээх. Инньэ эппиэт күүппэппин хоруй күүтэбин. Махтал. Хөп, махтал. Истэбин. Инньэ хоруйдуоххайын. Ити хаччынан ылар дьоннорго эппиэттээтэххэ, икки бу программабыт үлэлээн хаалаабытыттан, 2019 сылтан 6 тыһыынчаттан тахха ыал ылбыта. Уопсай суумата 9 миллиард 700 миллион курдук. Онтон ити квадратный метр тугунан чааһыгар эттэххэ буолбаҕына биһи ити өпкө дьайып буолбахпына вторичный рынок хыанатын ыйытта дии. Вторичный рынок хыанатын буолбаҕына биһи хайдахтааны регулируйдаабаппыт, ол рынок бэйэтэ хайыыр. А так буолбаҕына муниципальный образование бэйэтэ ол средний стоимоһын бэйэтэ ааҕан таһаарар. Үс үс үбэ тыһыынча. Хаҥа тутууларга Бүгүҥҥү күнүнэн аха куорат постановлениетын 120 тыһыынча. Мин мин хитэрэн этиэхпин баҕарабын. Оттон свободный рынокка хынатын ыйытта баһылаах бу Дьокуускайга дьиэ тутуута хыната үрдүү турар диэн. Оннуттан бу хастар үттээх эмиэ бу урукку передачаларга манна кэлэ сылдьан быһааран биэрбитим. Биһиэхэ бастатан туран ити былырыын этэн аһарбытым тутуу материалын хыната ыараата. Иккиһинэн буоллаҕына биһи бу өлүүлээһин тутууга дьон албыннаппатын диэн проектное финансирование диэн механизм киирбитэ. Ол аата бу квартира атлаһар киһи ипотека атлаһан баран кини албыннаппатын курдук хаччытын эскроу счетка киирэр. Застройщик буоллаҕына отдельно кредит ылан баран тутар, тутан бүтэрдэҕинэ биирдэ ол хаччытын ылар. Ол иһин ол ити бырыһыана эмиэ квадратын хынытыгар киирэр. Уонна оттон иккиһэ өссө биир улахан өрүт спрос диэн. Оттон спрос күн бүгүн элбэх, ол иһин оттон биһи тутуу министерствотын политиката бу манна кыратык кэҥэтэ эттэххэ ити масштабный инвестиционный проект диэн ол иһин хаалаатыбыт. Онно 264 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэлэр киирэннэр биһи предложениены элбэттэхпитинэ бу рыногы тэҥнээн биэриэхтээхпит. Ону тэҥэттэн биһи инникикитин эмиэ былаанныыбыт хаста кварталлары хаҕылааһыҥҥа. Бу рыногы тэҥнээн биэрэрбитигэр. Ол курдук холобура микрорайон спортивный, озеро диэннэр бааллар, 31 кварталлар. Эмиэ инникитин үлэҕэ барыахтара. Ити сайтар туһунан сиһили кэпсэппит таханы киирэн көрөбүтүй диэбиттэр. Тугу тэҕэтий диэбиттэр. Ити быргаама ханна баалларын, хапсыбыттарын, хапсыбатахтарын. Ити правовой портал бар. Консультант плюс гарант. А так сайты этэр буолбакка Худургутук баһарын биэриэх олору. Ити хас биирдии муниципальный тэриллии барыта бэйэтэ сайтах. Ол сайтарыгар буолбаҕына ити документы индиан разделга программа туга бар. Били сканированная версията. Ол үрдүнэн буолбаҕына реформа ЖКХ ити фонд развития территории, уруккута фонд содействия реформированию ЖКХ, кини бэйэтэ туспа сайтах. Ол сайтыгар буолбаҕына аварийнай хаарбах туруктаах дьиэлэр реестрдара Россия киэнэ барыта онно киирэн иһэр. Онно бионус нөмердээх постановление правительства киирэн көрөхтөрүнэ. Күндү көрөөччүбүт булан көрөр инигит тиэххэ. Ыйытыы бар түрүпүөн киирдэ. Истэбит оло үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сунтаартан эрэбин. Мен буллаҕына манна боппуруостаахпын. Холобура, те 17 квартал туһунан боппуруостаахпын сап. Холобура, те 17 кварталга аварийнай дьиэлэр ыйыталастылар дии. Онтон 17 кварталга аварийнай эрэ буолбакка, холобура, те хаарбах дьиэлэр бааллар буталтуону сыллаах тутуулаах былыргы дьиэлэр. Бу кинилэр холобура сноска бараллар дуу аварийнай буотахтар холобура. Били жодалар саҥа микрорайон аһаллар үһү. Бу манна дьиэ бөҕөтө тутуллар үһү, сотору сноска барыаххыт диэбиттэрэ, ол курдук хас саһылаасты дьэ. Дэ. Ону игите холобура тутуу барыа да буохту. Сөп вопрос өйдөннө. Нет мен хоруйдаан көрөм. То билигин микрорайон спортивный диэн ааттанар. Градостроительный тугунан инне буллаана хаста квартал киирэр. Муһаттис квартал киирэр, иккис А, Б, Г, төрдүс А, Б, В кварталлар киирэллэр, алта квартал. Ититтон норуот этеринен уһаттис квартал районнара бары киирэллэр. Итинне буллаанаттан биһи Илдархамы билигин инфраструктурный бюджетный кредитинэн Дальнай Востокка бу хайдыытыгар 100 миллиард биэрбиттэригэр ити кварталы приоритетынан көрөн заявкалары билигин тон үлэ ыыта сылдьабыт. Ол оннуттан бастатан туран дьону көһөрөөһүнэ барыаҕа уонна иккиһинэн онно дьону эрэ көһөрөөһүн буолбакка туох 1100 миэстэлээх оскуола ирдэнэбиллэрэ баар. Хэттэ үстэн тахха оҕо уһуйаан ирдэниллэр уонна спортивный комплекс ити объектар былааннаналлар. Онто көһөрөөһүн чааһынан эттэххинэ итиннэ Бу воинскай чааска хаҕалаабыт кварталбытыр сектор Өстеҥҥэ билигин то республиканское ипотечное агентство дьону ол онно көһөрөн саҕалыам диэн былааннаан үлэлии сылдьар. Ол аата билигин дьону онтон иккис Б кварталтан хаҕалыыбын диэбитэ. Ол онно уопсайа сүүрбэччэ тыһыынча туох квадраттаах дьиэ баар. Уопсайа ити микрорайонулар булаха 105 дьиэттэн ол онно отуччата киирэн тураллар. Отуттан таххата. Ол ону сектор сыга көһөртөөн хаҕалаатаана ол тутуута быйыл оттон сектор ска 10 дьиэ тутуллан хаҕаланыахтаах. Спортивнай чааһынан эттэххинэ ити курдук. Ити Звездный квартал туһунан сиһилии кэпсиэххэ диэн ыйыппыттар. Онтон Звездный кварталы элбэхтэ кэпсээтибит. Да, итинне булаан 264 тыһыынча квадрат метр иэннээх отучча дьиэ үлэҕэ киириэхтээх. Ол дьиэҕэ үлэҕэ киирдэҕинэ итинне туоҕа күөлэ благоустройстволаныахтаах, хаҥа суол асфальтаныахтаах, котельнай тутуллуохтаах, оскуола 990 миэстэлээх уонна 600 миэстэлээх доруобуйа харыстабылын объега үлэҕэ киириэҕэ. Онон инникитин ити объекка квартальнайдык киирэммит, барытын бииргэ быһаардыбыт. Ити же курдук билигин биһи инникитин бу спортивный микрорайону көрөбүт. Өлүөхүмэттэн рейдер биһиэхэ. Истэбит. Алло. Үтүө киэһэннэр. Үтүө боллун. Үтүө боллун истэбит болҕойон. Туох ыйытыылаах? Мен манны боппуруостаахпын. Ити Үтүө киэһэннэр. Аа, миигин иһит телевизор истимэ. Телевизоргиттэн тэй атын хос Мен манны боппуруостаахпын. Ити дьон эдэргэ ылы билиэн тыа иһигэр олорооччу дьоннор итиннэн хааччыллаллара кинигэ уустук буолла һэ. Итиннэ булланан ол иһин тыа иһириттэн бары куоракка барааһын буолла благоустройство, ылаас көрдөөннөр. Инньэ гынан мин туох диэхпин баарабын. Бу итиннэн хааччыллыы нэһилиэктэргэ, муниципалитеттарга бериллэн турар. Ону муниципалитет бэйэтэ кыайбат. Котельнайдарын, бу тепловой сетьтерин бериэллэрэ. Ону мен ханыахпар буллана ини бартын итиннэн хаачыйар тэрилтэлэри объекттары бартын ити ГУПЖКХ диэн тэрилтэ бар. Онно бериэхэ наада. Специализированная организация. Оччоҕунан эрэ подключение частного сектора барыа. Инньэ диэн мин ханыыбын. Эни хайдах дии ханыгыт? Эппиэттээх эрэ. Потто боппуруоһу өйдөөтүбүт. То ол ран хомойуох иһин биһи ити хайысханы дьарыгырбаппыт. Итинне биһиэхэ анал министерство бар. Лебетин мин ханы кытта мир синхронизирдуу кире программалар кытта. Бүгүн быйыл үлэ хыла билдирилини. Республикабытыгар. Бу үлэ хылыгар бу хас бидде бэйэҕит бу үлэлиир тэрилтэҕитигэр халаҕытыгар холобура ордук туохха үлэни күһүрдэбитий ол туһунан кыратык кэпсиэх харыбы түмүккэ. Бастатан туран оттон биир биһи дьон олоҕо тупсарын туһугар үлэлиибит. Онуттан олорор тутуу министерствота основной сыала хоруга дьон олорор условията тупсуохтаах диэн. Ол иһин то биһи бу кэлбит сылга былааммыт олорор дьиэни 605 тыһыынча квадратный метр иэннээҕи тутан киллэриэхтээхпит диэн былааннаан олоробут күн бүгүн. Онна ону таһынан бу өлүүлээһин тутааһыҥҥа албыннаппыт икки дьиэлэри тута сылдьабыт, билигин хаҕалаатыбыт. Онно сыл бүтүөр дылы олун тукабытын тутан үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Оннааттан үрүн хайысхаларбытынан бу эдэр ыаллары, отдельная категория тулаайахтары, бу элбэх оҕолоохтору дьиэнэн хааччыы өттүгэр болҕомтобутун уураммыт, оттонно эмиэ күүскэ үлэлиибит. Эбии эттэххэ, онтон бу социальнай хайысхатын көрдөххө, быйыл онтон Чурапчыга хаҥа балыыһа киириэҕэ, Ытык Күөлгэ поликлиника киириэҕэ, Бүлүүгэ иһитэрдэппинин курдук бу былырыын түмүктэммит объекпыт өр кэтэһиллибит объект киириэҕэ үлэҕэ. Ону таһынан буоллаҕына ити программабыт первичное звено здравоохранения диэн. Ити программанын эбии өссө хэттэ объект уопсайынан тутуллуохтаах. Ньурбаттан хаалаан Кэбээйигэ, Сангаарга тиийэ эмиэ былааммыт элбэх. Онтон бу быйылгы сыл онтон үктэммит сылбыт үчүгэй көрдөрүүлээх буолуохтаах дьон олоҕугар диэн эрэнэбит. Ити Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич хөптөөх быһаарыныы ылбыт тиһаныбын үлэ сылынан 2025 сылы биллэрэн. Тоҕо биһи үһүс сылбытыгар 103 элбэх квартиралаах дьиэ тутулла турар уонна үлэҕэ киириэхтээх. Ону барыта биһи олохтоох хеттуонча тутуу тэрилтэлэрэ үлэлии сылдьаллар. Ону тэҥэ туох баар муниципальнай тэриллиилэри кытта биһи биир хайысханнан күүскэ үлэлээтэхпит ити ыалларбытын толоруохтаахпыт диэн. Көрөөччүбүт бар, түмүктүүр түлүпүөнү холбуоххайыҥ бүгүҥҥү биэриигэ. Дорообо. Дорообо. Ити Чепа куоракка Чекалова Чепалова уулусса хаһан барыта сноска барарый? Биһиги оҕонон оттуллар дьиэ олоробут, эрэй бөҕөнү көрдүбүт. Сөп, иһиттибит. Онто ини хас биирдии аадырыһы били маннык киһи кыайан хаһан именно сноска барарын этэр кыаҕа Ол иһин ити истээччибитигэр, көрөөччүбүтүгэр этиэм этэ, чтобы дирекция жилищного строительства, это министерство строительства аатыгар туох заявление хуруйдаҕына кини эппиэти бар. Эбэтэр местное самоуправление бар бартын билэн олорор буолуохтаахтар. Ити программа усанан бүгүҥҥү биэрибит үксүн ыйытыыта түөр буоллугулаахти. Харбах дьиэттүгэр. Онотон үлэ барар көстөр, холобур бу 25 тыһынча кэриҥэ дьон эргэ дьиэлэммит, хас эмэ тыһынча үһүнэн хас эмэ тыһынча квадратын метр иэн тутулубут. Онон кэмиттэн кэмигэр сөптөөх дьаһаллар, үлэлэр ыытылла тураллара көстөр буоллаат. Онон тулуйан олордоххо, холобура инникитин бар да дьиэлэр оттон былааҥҥа бааллар киириэхтэрэ буоллаат. Хөп, туох диэни бу эдэр ыалы дьиэни хааччыйыы элбэх олохторго аналлаах биэс онтон да элбэх сокуоннай саастарын туолук оҕолоох ыаллар дьиэни хааччы программалар тустарынан карта кырдатык хара. Тутуу министерствотын өҥө биһи дьон олорор условиятын тупсарыытыгар субсидиялары биэрэбит, сертификаттары биэрэбит, квартира атылаһалларыгар. Онуттан биһиэхэ былырыын эдэр ыаллары дьиэнэн хааччыйыыга 413 ыалга субсидия биэрэн турабыт, олохторун тупсаралларыгар. Ол онно то основной условията диэн бу эдэр ыалларбыт 35 саастарын туола илик ыаллар. Ол онно оҕолоох илибэтэр аҥардас төрөппүттэр эмиэ кыттыахтарын сөп. Уонна то кинилэр основной ирдэбиллэрэ диэн хайаан даҕаны кинилэр олорор условиялара эппиэттээбэт буолуохтаах диэн. Ол аата олорор дьиэлэрэ хаарбах дуу, или бүтэр нормативынан, площадынан эппиэттээбэт буолуохтаах. Оччоҕуна биһи киниэхэ субсидия биэрэммит, кини ол субсидияны туһанан первоначальный взнос оҥорон, или бүтэр чааһынай дьиэ туттан дуу, ипотека да киирэн, или бүтэр оттон бэлэм дьиэни вторичка атылаһан ылан, хайа баар хайысха буһа хайарыйар ханна баҕар атылаһыан сөп. Ити үрдээх бу эдэр ыалларга күүс-көмө буолар. Ол иһин бу өҥөнөн үрдээх ирдэбиллээх сылын ахсын инньэ тон хаччата көрүллэн иһэр. Онто бу кэлэр сылы көрөр буоллахпытына итиннэ 360 ыалы былааннаан олоробут. Итини испииһэк уочарат Онуттан испииһэк уочарат этэр буоллаххына уочаракпыт үрдээх элбэх, дьон кыһалҕалаах киһи элбэх. Онуттан биһи республикабыт политикатынан бу Ил Дархаммыт өйүүрүнэн уопсай уочаракка хэттуон бырыһыанын элбэх оҕолоохторго приоритетта ууруоххайын диэн этии киллэрэммит федеральнай порядокка уларыйыы киирэн күн бүгүн билигин очередно соннук буолан олорор. Уопсай көрүллэр туохтан бу хэттуон бырыһыана элбэх оҕолоохторго барар. Уоннааҕыта 30 бырыһыана основной уочаратынан барар. Итини этэн аһарыахпын баарым, ону таһынан биһиэхэ оттон именно бу республика туоҕунан өйөбүлүнэн биэстэн элбэх оҕолоохторго эмиэ субсидия биэрэбит. Ити буллаҕына дьиэ сыанатыттан нормативынан 35 бырыһыанын биэрэбит. Онон күн бүгүн Минстрой России түрүрбүт стоимоһынан быһа хаһырынан в среднем 123 тыһыынча буоллаҕына 5 аҥар мөлүйүөн курдугу биир ыаллар, 5 оҕолооҕу. Ити эмиэ үрдээх күүстээх төһүү буолар. Ити хайысханан туһананнар биһи ыалларбыт, элбэх оҕолоох ыалларбыт олорор условияларын туһаналлара. Үксүн оттон бу условиянан туһанааччылары ылан кэтээн көрдөхпүтүнэ 30 бырыһыаннара ипотеканан киирэн дьиэ атылаһаллар, 30 бырыһыаннара туохха бэлэм квартираны атылаһаллар, уонна хаалбыттара бээлэрэ бэриллибит участоктары кэтэх дьиэни тутталлар. Ыһылгынна олор төһө көрүллэр буолла? Оттон былырыҥҥы сылы көрдөхпүтүнэ биһиэхэ 500 миллион көрүллүбүтэ, ити биэстэн элбэх оҕолоохтору дьиэнэн хааччыйыыга, онно биһи 126 ыалы күн бүгүн хааччыйан олоробут. Онуттан бу кэлэр сылларга мунньуллубут очередноһы былырыын фиксируйдаабыппыт. 1893 ыал уочаракка турар диэн. Оннуттан ол онно турбут дьону барытын бу 5 сыл иһигэр уочараты суох гынан барытын дьиэнэн хааччыйын диэн Ил Дархан эппит поручениетынан былаан ылынаммыт, сылын ахсын хаччытын финансированиетын эбэн иһиэхтээхпит. Тутуу сыл түмүгэ соруктар диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриитин туһаайдыбыт. Онон үгүс ыйытыыларга хоруйдары иһин иһиттибит уонна бу биллэриллибит программалар, национальнай программалар да буоллун, көдьүүстээхтик үлэлии тураллара киһи хараҕар быраҕаллар. Онон үлэ сылыгар ситиһиилээх айымньылаах үлэни баҕарабыт. Уонна бу үбүлүйдээх алгытынан өссө төгүл эгин иһэрдээн үлэһиттэрэ буолан эҕэрдиибит. Күндү көрөөччүлэр, көрбүкүтэр махтал, манан биэрибит түмүктэнэр, сыдан олорон хааламаҥ, сылбырҕата кылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү көтө мэлдьи олох уйугар буолуҥ, көрсүөххэ диэри.